Halleluiah. Topa'n thupha hong pia ta hen. Khat vei khut bengna Topa pia ziahziah ne le guai. Lungdam e le, tuk kik ne le. Topa'n thupha hong pia in ah, hih Australia leitang a nih veina hong siksak kha ahih manin ah, a masa in ah Topa tungah lungdam ko masa ing. A nihna, Melbourne a ZBC ten camp bawl dingin ah hong sam in ah, nungkal sung ni, nungkal sawn sung suak ta ve maw? Ni 7 sung, ni 3 sung gam sungah tentan va kipia in ah, Melbourne pan tai 100 khawng a kitai hi in, gamla peuhmah ei. In ah, a hiang mun bel titan mahmah, ei kiang lam dan a tuipuan khawng khung cih dan hi kei in ah, hotel na, lupna khan om sinsen in, a zan ciang bel saza khawng hong pai kei ai ve. Ganhing khawng tam ngeingai kei in ah, nuamsa mahmah ung. Ka mel uh zong kilamdang khol kei. In, tua lai-ah Pasian hehpihna tawh group nga kitel zong tampi om, tui kiphum zong mi guk bang hong om thei ahih manin ah Pasian min phat hang. Tuate Sia Piangte kiangah, ZMC lo khial kha pahpah kai ve hi pen. In, tua lai-ah zong nipi ni zingsang Sia Piang in ah hun hong pia thei ahih manin ah pawlpite tungah lungdamna thu, piakkhiatna tawh kisai zong va gen thei ing. Tuni in ah Siapa tawh kihona tungtawn in ah, ei pawlpi ah zong hun limci mahmah, crusade a zat toh theih ding hun manpha, hun thum nei thei ahih manin zong mate, kei zong hampha kisa ing, no zong hampha hong sa ing. Halleluiah. Kong hoih zeza hi a guai. Ka Kawlgam sitai teng khempeuh Melbourne ah ka nusiat hi in ah, zong ciahpih sawm se keng. Na deu le na la le ci in ah. Peter Zu kiangah a ngasa man in a kam a sum om ding hi a cih mangin ah, camp ka va bawl uh leh khangnote, nungakte in ah, tangval khat in bel ka but ding hong leisak in, tua lo hihte bel nungakte hong leisak in, a min bel hong gen kei ning. Na lungsim uh kisia kha leh. I teng bel a vek siksek a Australia sitai lian hi in ah. No zong na hoih singseng mahmah mawk uh cei guai. Um a huai mahmah mawk ei. Halleluiah. A hoihsak i Topa'n minthanna tang ta hen. Halleluiah. I thubulphuh hong kap ve le. No a, tukum a. En hoih ting mai lo ia. Hei, tua thubulphuh mah gen le hang hoih lo diam a te. Khut lamto phot ne le guai. Kha Siangtho aw, sathau hong nilh in, thum vei ci ngeungeu diau le. Khat vei lai. Khat vei lai. Khut bengna Topa pia siasia ni. Hih thubulphuh pen a maimai lo hi maw guai. In ah, hih nilhna, sathau nilhna i cih pen pawlpi zong a keu om mawk ai ve. Pawlpi zong nilhkim lo, Lai Siangtho sang zong nilhkim lo, tagah sang zong a tawp kik mai om, biakinn nangawn a kizuak kik zong om mawk ai ve. Biakinn zong pawlpi kipuanpuan in bei bek hi loin a biakinn nangawn kizuak hel zen ai ve. Tua cianga Lai Siangtho sang zong kihih tong ngeingai, keu kik, bei hiau. Tua cianga tuni in ah i nilh ngiat ding thupi hi. Halleluiah. Sathau nilhna ngah ding cih takteh Elijah te, Elisha te dana misi khawng phong zakzak kei ding cih zong i phot theih leh zong hoih ta peuh ven cin. A dang ei phot tua lam kilamen khang in ah i lawh loh ding ciang. Ka awm lam hong kisia pian in ah, khuh kawmkawm in hong gen dingin a na huai peuhmah ing, thum khol ing ei. Halleluiah. In, sathau nilhna i cih tak ciangin ah, pawlpi sungah, Pasian sungah, kha sungah, worship makaihna, thugenna sungah, pawlpi makaihna, nasepna sungah tua teng lawmpi khat. Tua hi lo, leitung nasepna mahmahte zong sathau nilhna a kisam hi mawk ai ve guai. Amen. Amen. Ko pawlpi bangah sagil bawlna tawh kisai sathau nilhna ngah khat om ai ve sia. Zong kilawm pong hi ei amah. Towel khawng pua lenlen hi na. Sa kicing lo ding khawng hong kicingsak pong cih khawng e. Tua cianga na khat peuhpeuh pen sathau nilhna a kisam ngiat ahi ve. Amen. Tun i gam bangah, i Kawlgam lam, i Khamtung lam langah pak leu cin, mawtaw kileilei napi in, a hiang mawtaw tawh a khangto phadeuh pen Mualbem lam sangte mawtaw tawh khangto phadeuh se ahi ve. Tuate singtang vak tawh a kicite pawl pen tua hia Sukte, Gungal, Kuam teng sumbawlna tawh khangto deuh se ahi ve. Ko ngen nunglamte pawl bel ciktui hi cia khat om nak le ka ciltui uh a kai ke hi na. Vangteh khawng pen khuavang ma Tedim khawnga meh a zuak pawl hi na. Henti hen zuat khawng ko a cing pawl hi in, i lailai Topan hong pia hi na. Gennopna, i sepna bangbangah vok bek na get theih zonga Topa sathau nilhna a om nak le hau thei hi mawk ahi ve. Halleluiah. A lianpipi cihte hi lo zaw ina Topa ompihna hi. Amen. Lawmte cih dan le tuga khat teng khat, tuga khat pek khat, tuga teng khat te teng khat a ti na. Tuga teng khat zong a kuan hong lei sam ni. Tua hi mana tunin sathau nilhna cih gen ding hi mana, a genpa zong a nel kul mawk ahi ve. A keuten gen thei lo ahi ve. Amen. Tua hi cianga sathau nilhna gen hih a thubulphuh i neih maninah, anointing i cih mana, nelna i suan mana a kinel ding hi lo inah, hih nelna a khaktan thei tuni amau i genkhiat phot kei le hoih lo. Hih a thubulphuh tukum 2020 a i suan mana i pawlpi pupa nel dekdak dinga zawl ngeingai ding hi lo inah, hih a thubulphuh suang ih takteh hih a khaktan thei, nelna khaktan thei om ahi ve maw? Tua pen hemkhia phot ding. Zingteh a dan khat hong paito ve. Sia Pum Nang a kidong dana, Sia Nang, mi Pasian nasemte Pasian sathau nilh ci ngeingai ve na, koi ci dan ahi a. A pawlpi nilh zong om inteh. A beh a phung nilh zong om ve. Amah le amah kinilh zong om inteh ci dan. Tua hi cianga nelna i ngah nadinginah a thulu gen masa pah ninginah a nunung lenggahzu, tua a thubulphuh ding hisak ni. Johan a lian 2 a neu A neu 7 pan hong sim ning ei. Jesu in nasemte kiangah, "Tui tham belpite sungah tui a dimin koih un," ci-in a sawl mah bangin a dim sitsetin tui a koih uh hi. Tua ciangin Jesu in, "Tui in tui pawlkhat suak unla, zupungpa kiangah va paipih un," a ci hi. Amaute in zong tua mah bangin a va paipih uh hi. Zupungpa in lenggahzu tui a suak, tui a ciap ciangin, tui a sung nasemte in a theih hangin, "Koi panin kingah ahi hiam?" ci-in thei lo ahih manin, zi nei tangvalpa samin, "Mite in lenggahzu a khum pente hawm masakin nei uh a, mite in a kham khit gawp khit uh ciangin a ngeinate hawm pan uh hi. Ahi zongin nangmah in a khum penteng tu dong na sit lai hi," a ci hi. A nunung lenggahzu cih tua hi in cin. Paunak a lian 3. A neu 5 pan 6. Na lungsim khempeuh tawh Topa muang inla, nang theihna suang kei in. Na hihna khempeuh ah amah phawk in. Tua hileh amah in lampi man hong lak ding hi. Hih i simkhawm deh. Na lungsim khempeuh tawh Topa muang inla, nang theihna suang kei in. Na hihna khempeuh ah amah phawk in. Tua hileh lampi man amah in hong lak ding hi. Halleluiah. A kammal khat vei khutbetna tawh kipsak ziahziah vua le guai. Halleluiah, halleluiah. Na lungsim 70% ci lo, 90% zong ci lo, 100% tawh Topa muang in. Amen. Nang khuak, nang silngo zang kha ken. Pa dia nai ve. Aina, Kawlgam pana teng Thai pan paikhia in. Hih lamah galkahpih nawn ken. Na silngo teng paikhia in. Nang khuak teng a bei khit takteh Topa a lamlahna lenggah zuk hong kihawm ding hi cih a kituai dinga i sim hi. Khutbetna tawh khat vei la pha lai ni bala guai. Hei, hei, hei. Hei, hei. Hong en gega ko na khut na hi cih ziahziah. Hei! Tua leh sathau zaw deuh ve, nel zaw deuh ve. Hih ci gemgam mawk in ah, nelna ci leh ci mang ci. Halleluiah! Halleluiah! Kana khua mopawi thu gen phot dih ne guai, mopawi khawng i om baih khak leh. Johan a lian 2 i et ciangin ah, Kana khua ah mopawi om a, Jesu le a nungzuite a kisam hi, cih pan hong kipan e. Lai Siangtho sungah Topa Jesu a sam peuhmah 99 pen nazi Jesu tung pana deih a nei vive. Tomlak ziau ni. A dam nuam, khomu le ngasa duh teng. Aina, hei, Jairus bang a tanu si, Lazarus si, haksatna vive a Jesu a kipheih hi na. Tua lai-a te pen bel Jesu tung pana deih a nei uh hi lo. Tua tungtangah mittaw zong hi lo, khelbai zong hi lo, khomu le ngasa duh zong hi lo in ah, Jesu hong pai photphot leh i lungdam ni, lenggahzu a om ni, mopawi i bawl ni, i lungdam ni in ah Jesu zong sam uh hi cih pen Lai Siangtho in hong musak hi. Lai Siangtho in ah Jesu sam hi ci ziau lo in ah, Jesu le a nungzuite a cih cianga Pasian nasemte tawh hong pahsak ahi ve. Halleluiah. A tamzaw i thungetna le i kikonate pen deih nei vive a Topa tunga kiko den hi hang, 90%. I lungdam ni, lenggahzu om ni-a, i lungdam kei ni-a Jesu a sam sangin, i nausuahlah ni, i gentheih ni, i haksat ni, i beidon ni-a thungen a tamzaw i ve. I siate, i upate, Pasian nasemte i sap ciangin zong a taktak pen lungdam ni sangin haksat ni-a a kisam hi zaw ahi ve. Siapa hong pai pak o, hello, i cih pen a taktak haksat pian ni teng hi in, sumbem dimisan ni khawng kisam khol lo ahi ve. Ko bang gospel khawng va pai zel, ngen nung khawng a khua khawng zong siate tawh kithuah zel. Tu inn thunget khawng pai leng pen ka tapa Phakan a om, tutan vei hong tung thei lo, Malaysia pa pai, tu dong kum 3 phata phone hong set lo, ka tanu Aizawl lam a pai hi, gai mah hiam bang hiam thei khang a ci tawh bang tawh om kei. Om takpi ei. Khuataw pan khualu dong va pai tawh in thu va ngen kei in ah i lawhcinna kawmkawm zong om sam ahi ve. Khatkhatte bang phone na kiset thei takpi, thungetna Topa in hong dawng in ah, khatveite sum zong na kikhak zel uh. A tua takte ko pawl hong kisam nawn lo in ah, uigo in singtawng tat in zu na ne mawk uh ahi ve. Za va de, ci bang in ah. Ei mi peuhmah i Kawlpau theih pen za va de. I kamnamte za va de lian in ah. Zu kamnam peuhmah in ah ei pau zang nuam nawn lo se in ah. Mawk za de. Hih Kana khua mopawite pen a thupi in mahmahna tun ut hong kilang ta hi. Halleluiah. Jesu sam lehang i lenggahzu khawng hong bei kha leh, haksatna khat tuak kha lehang Jesu kisam ni ci-a a sam khol uh zong hi tuan lo. Lenggahzu khawng hong bei kha ding, a gilna laina khat om kha lehang, haksatna om kha leh, Jesu sam lehang a zi pawlkhat om kha leh ci-a Jesu a sam uh zong hi tuan lo. Lenggahzu a beite a kimaitawm uh zong hi lo. Lenggahzu a om kik kei laitak, lungkhamna bangmah a om loh laitakin Jesu phawk uh hi. Mawtaw tawh i tai hialhial laitak man i cidamin an kam limin hoihtaka i dian setset laitak ma Topa i phawk pen Topa in hoihsa hi. Khutbeng in Topa pahtawi ziahziah ni. Halleluiah. Haksat cianga i kiko pen a hoih hi a, a hoihte laka a hoih hi lo hi. Nambat khata a hoih pen thupha i deihna sanga i kiko sang thupha deih hi se loin a Jesu mahmah ngai ngiata i kiko ding thupi hi. Halleluiah. Lenggahsu kihawm ziahziah, kihawm kei. A langkhatin ne khin, a langkhatin ne nai lo a, thakhat thu a bei, a Lai Siangtho ah bei ci lian. Tun ei Zo ngeina tanu tapa haitawi-ah a kimante i cianga gentehna nuam mahmah ei ve. A haute lak khawng inn khawnga tanu haitawi pen nuam ai ve, na kici ngaih cia maw? A deih lai nuam uh hia, laipuai kingai hi kici ziahziah maw? Uihawm a niangtui hawm a sanpi uihawm zonga, ai a zawng piante khawnga bel hi cia khata mi a ne ding bata len nih khawng aih cianga, a neten la a bei lam thei lo, ong en en mawk ina laipuai lam nawn lo ina, ong teu siam mai ua maw guai. A pakan bang i suahsuahna vang khe dektak. Sandah piak kei. Na kicing lo hawm nuam vet lo hi. Inntekpa sanga tanute in thei masa zaw lenggahzu bei pen keu lian uh aih cianga lungna kham lua hita, maizum hita. Lenggahzu bei hi lian, pawlkhat in ne, pawlkhat in ne nai lo. Lenggahzu a bei nak le vai kihawm thei nawn lo hita. I pawlpi sungte, i innkuan sungte i nel kei nak le lem nawn lo. La i sak hang nuam lo, thu i nget hang nuam lo. La hawt theithei i sak hanga, la hawt hanga mi hawt lo i cianga lem lo. Mi diang to ta le ei kesuk. Pawlpi tawm, ni thum ni kikhop ni khawng banga keu ngeungau a worship makaih bang ol khol lo ai ve. I cilvat leng la sat kei zo hi ve. Nakpi takin ka lungdam thei nang ci. I cilvat kala amau na sa lo aih cianga, hi lam naupang naptolh nih le nungak haipian khat le nupi nap, nupi nik teng thei pha lo khat khawng tawh. Hiang zinga kum 115 cin Jubilee a speaker dinga kei hong sam uh inah, a secretary pa pen kap no hi inah, Tahan a kimu. Sia Thawn, hong pai mengmeng o, kikhawm nangawn a kingah zo nawn lo hi ung ei. A bangci zawzen nai vua, koi dan ahi a ka cih leh, Men Fellowship ah papi guk kikhawm. Thumin pulpit luah, thumin thu ngai. Hi na ngai. A ngaite lakah, thumin ngai lakah nih mu, khatin ngai. A ngaipa a bengngong. Tua ni thu ngai om lo. A thugenpa bangin tui bang dawn phapha ke. Cina, sanggamte aw ci ke, lawmte i mu khatin ngai, a ngai pan za kikeu lo. Lenggahzu a bei nak le a kikeupi a kikeu ahi na nelna cih pen a thupi mawk a ve guai. Music hoih zong thupi ahi hang, i nel nak le singtawng khat i tat zongah a nuam hi mawk ahi ve. Halleluiah. A sitai theithei cih zong a kul hi khol lo, khat i pat nak le hong nel to, hong piangpiang pong ahi ve. Tua takte Topa Jesu, Mary zong a Jesu ka tapa hi zong a ci ai tam maw? Va pai phei. Kipan di ve, keupin keu ui lo maw? A duphul phu nelna yang keu ve va peuhmah ve. Cia, keu kei lenggahzu bei hi a va cih leh Topa Jesu in, aw hi maw? Lenggahzu bei hi a kipan ta leng ai ve maw ci lo mawk ai ve. Ka hun tung nai lo hi, ci ci cia se ve. Guai hi zong ngaihsut tak mahmah ei kha sung Pasian tate a din maw? Bei cih takte mihing lampang pan a hun tung hi le lai ve. Na thungetna pen nang a bel a hun tung lua kisa, Jesu min suan kong en hi Topa Jesu. Amen kei aw le a kici lian hi na. Papi khat bang a zi a cina in thu ngen ngen in dam thei lo ahih cianga Pasian tawng to. Topa Pasian aw, ka zi a cina na thu ngen ngen in a damsak nuam lo na hiam? A damsak thei lo na hiam? Hong ci nuam phial ing. Damsak mengmeng in a kinawh deih hi. Ci lai. Hei hai keu. Tua ahih cianga mihing lampang pan a hun tung, Pasian lampang pan a hun tung nai lo, tua kituh hi a ngei guai i vision khempeuh. Tun zong Mali khawng pan, Delhi khawng pana Pasian in a hun tungsa, no Mali khawngah hun thawh sawtpi tak va pai, ai a hun tun ciangah hih tengah tungta. Halleluiah. Ai a hih teng na tun uh takteh a gamdang tungtai takteh cia sum khawng tupeka kiluak ci bang hi lo aih cianga hong keu leuleu. Inn hong kisam, lo kisam, bang kisam, mawtaw kisam, a kisam vive hong hi kei aina. Hei, tua cianga tunin na thungetna le na vision pen bang hang a hun tung thei lo hiam? A hun hong tun baih nadingin ah tunin ah Topa kammal tungtawnin tha la ding hiang e. Halleluiah. Bang hanga mihing lampang pan a hun tung napi in Topa in a hun tung nai lo sa hiam cileh, Judah mite silngo, Judah mite pilna khuakbu tawh a kibawl lenggahzu teng a bei bek Topa in deih lo. Thambel sunga a gimnamna leng a bei siang sitset masiah aman ama tawh gawm nuam lo. Topa in ama le mihing ta a mix nuam lo, a gawm nuam ngiat lo hi Topa hi ve. Halleluiah. Tua a thambel sunga teng nangawn a gim nangawn siangsak phot. Tuate kei a kipanpan ding. Bei hi lo maw ci, ka hun tung nai kei, ute naute, ei i kinga pian laiteng ka hun tung nai lo. Bang hang, nang kisa kha ding. Ei i kisak khak ding pen Topa in deih lo. Ei a a bei khit teh Topa a hi mawk hi ve. Na lungsim khempeuh tawh Topa muangin nang theihna suang kei in na hihna khempeuh amah phawkin i Lai Siangtho simna tua hi ven guai. Halleluiah. Tua le Peter zu mah kam tam pen aih cianga hong pai phei. Topa, nop kei vaw, ei hong en en ve ua, bei takpi mah sam vaw. Nang hong na na cih vang lakte. Hi di ve nuam luai ve, ei phoih pawl hong kinen kei ve. Amau phoih pawl om aih cianga a ci takte Topa Jesu na bei takpi maw? A bei hi vaw, den peka hong kimi the khe ka tutan ve the. Topa Jesu zong tua le ci. Amau Peter te Johan te thangah dan a bel Topa Jesu na misi khawng thosakna lamdang bawlna hih thei cih pen amau thei aih cianga lenggahzu khawng pen van lampang khawng na hong san ziahziah dingin cih khawng na lamdang hong piang ziahziah dingin ah mite in ohoi ohoi ci dingin hong piang dingin na Topa na hong bawl takte Peter zu te pawl kicua dingin ko pawl na ci dan a kicua nuam e. Aite pia dih ve Topa a ci ahi ve. A tua cianga Topa Jesu a la tua le aw tua tuna bei takpi maw ci bei. Tui dim vo le. A genkhial na hia? Genkhial keng ei, tui dim vo. A bang tui, a dena lenggahzu, hua lai-a kine, hih lai-a a nam veuveu, tua lai-a te lenggahzu pen ei a te dan hi lo. Lei sunga kum 7 gige a kibilhte ve thambel tawh. Hua lai-a kine pen hih a nam veuveu, a namtui mahmah a kihawm khin kim lai, amau phoih tui tawh kipan ding cih peuhmah hi thei lo ai ve. Tui dim un. Dim phei. Topan tui dim ding ci a, tua Peter zu tua Johan te pawl dah a lua. Hi bel i ummawh dan hiau kei lawm. Johan a kiu tawh khin phei inah. Belamna lian nga pawl a pa kei leh. Dim phei ve na ci leh. Kei kiang kisawl hi lai ciang lopi bang tawh. Peter in Johan kianga lawm a dip bel phamawh kei inah dim nin hawm dek suai lo ding ka hi. Tua tui kuan hawm ngam mah ding. Min a lim ne khinta. Thadah pipi ang pan ban kha pipi a tui dim nuangnuang uh. A Topa la kihta sam uh. En kawmkawm. Thu tuamtuam mah thei sang hi pa mahmah. A nung zong kizui dah mai. Thadah pipi a dip uh leh zo ta samin Peter ang pai phei. Dim khinta ei Topa a cih leh. Hawm vo! Ci leuleu. A thunget a lasak khat la om lo. A thungen khat om in a Lai Siangtho sim khat om ding tate hawm vo cih khat. A siakhai khat in apna khat nei le hi ding hinah. Ai ke tuhun khan a sem ta dan hinah. Cih dan e. Hesa ba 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 cih khat. Cih khat e. Ummawh theih ding pongti ni khat peuhpeuh om leh. Hinapi in om lo. Dim khin ta ung ei Topa, dim khin maw, dim khin. Hawm vo! Ci mawk a thunget a lasak a chitchit te la om se lo. Tua le Peter zu hong pai phei, hai khat suak nuangnuang. Ho, siakhai, tawm na ciam dio. Hia pang sual. Na nuih uh hanga a baih ding hi lo. Tui dima lenggah zu a suak, a suak khit cianga a hawmsak, a san hinhensa, a puang khiukheu a, a nam viauviau a hawmsak hi lo ai ve. Tui dim tui mah, suak tui mah, hawm phei tui mah, tui kia kihawmhawm ai ve. Ho, nang hi, numang nang hi tawm na ciam dio. Huapa hawmsak ahi. Hawm phei phei uh. Tui dimten tui kia mah dim, tui a suak nungzuiten tui kia mah suak, a hawmten tui kia mah hawm phei, a sangten zong mit a muh le lama tui kia mah sang phei. Koi pan lenggah zu piang, a kam panun a dawn ngamte kam pan lenggah zu piang. Silngo tawh a kibilhte hi lo. Halleluiah. Judah milte pilna tawh kibawl bel silngo tawh hina thambel a kibilhin a ni a kha om. Topa a tuate hi lo. Tui kia mah dim, tui kia mah hawm, tui kia mah sang ngamte kiangah lenggah zu a pian mah bangin thambel hi pen i upna hi a, ei i hi a, tun hiah thambel hi ve a tu phingpheng i hi hi. Tui kia mah dim a ci mah bangin a om nai lopi mah amen na cici phot ding nai ve. Hih teng pana hong damsak en, hong hausak en, hong pilsak en, hong kicicite pen a vana hong pai hi nai lo vai ve. A thu tawh hong pai ai ve, tui kia mah ai ve, a tui kia mah amen cici na cin. Amen na piak teng mah lenggah zu hong piang ding ai ve. Halleluiah. Khut beng i Topa pahtawi ziahziah lo, hei, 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 hei. Mihing pilna tawh, mihing silngo tawh a kibilh teng a nam na leng a bei khit teh Topa a kihawm mah bangin na lungsim khempeuh tawh Topa muangin nang theihna suang kei in, na hihna khempeuh amah phawkin lampi man hong lak ding hi. Ei lam a bei nak leh Topa kiang pana nelna, sathau nilhna hong pai ding hi. Amen. Tua hun tung nai lo khat man ta hang ei. Hun tung nai lo khat mah om leuleu. Lazarus si, kivaikhak, a cina hi phot sam e, sisak nai kei ni. Zawze. Kivaikhak. Topa Jesu na tua Lazarus thu a theih khit takteh ni nih tam lai hi cici cia se hi tengah zong hun tung nai lo khat mah na om leuleu. Ni nih tam lai. Tua Lazarus Topa na a kiko takteh va pai inah va damsak pah leh ei mihing i silngo hi, kei zong tua dan ding man zong letkhan pah lel ing. Tua kisam cih takteh pai a damsak le damsak ding a, phot ding le phot ding a, sep ding teng sep ding, hih kei le hih lo tua takan dah a ci pah kai ve. Ahi hang Topa tua bang dan na hi lo. Tua lai-ah a va pai takteh Lazarus si bek hi nawn lo inah na kivui khinin ni li na pha khin ta. Ahi hang Topa Jesu pai veve. Tom gen leng a hun a lap lo hi Topa Jesu pen. Mihing lampang pan a lap lo. Ahi ve. Ahi hangin nungzuite na hih lai munah Topa aw, pai lo ding hiam a cih takteh ka hun tung nai lo hi, ni nih tam lai hi. Tuni ute naute, Lazarus sih mah bangin khatvei i sipuazite si thei, i lungdamnate zong si thei, i mapainate zong si thei, khatvei kikeu kik thei hi. Ahi hang Topa lawnna hong tung ding hi. Halleluiah. Topa Jesu va pai. A va pai takteh Mary in va dawn tua inah a kah la zong, a kah tamlawhna zong thu tuam mahmah hi ve. Dah luai ngei ka upa si ta i Topa cih banga ei kah banga pum kah hi lo inah, Topa aw, nang om lecin ka u si lo mah ding hi ven khat. A nihna, ni li pha khin ta hi cici cia sia ve. Topa Jesu na hong koi cina ta hi a, a khuang si hiam, a gilna hiam, bangci hiam, koi dan hiam cih a natna zong dong lo. Hi napi in ni li pha khin ta hi, lap nawn kei teh ci ai. Ute naute, hih lai munah Topa Jesu in ah ni li a cih sese pen Judah mite in zia khat na nei. Ei Zomite in pen misi pen ni thum kikoih ei, i ngeina. Nidang lai in bel a nei a lam a tong zo a, a zu a luap a, a sa go zote in bel ni sagih gih kha khat khat a kikoih zong om cin, tua bel en thei kha man khangin. Ei ngeina taktak pen ni thum ai ve misi i kikoih pen. Tuate zanggam khawng, khualumna gam, Kawlpi khawng, zanggam khawng a bel khuasung kipawlna sikan khawng om in ah, khualum lua le zong nam thei ahih cianga, zingsang lama a sih le nitak lam vui, nitak lam 12 lang khasia a sih le a zingte vui cih banga khua sikan a om zong om. Ahi hang i paizia Zomite ngeina pen misi en ni thum koih. En pen bang hanga ni thum koih hiam thei keng. Ei a thei keng in Judah mite thei vial kai ve. Judah mite ni thum sung misi a koih uh pen bang hanga ni thum koih hiam cih leh, amau mi khat a sih khit takteh a kha paikhia in ah, a kha vakvak in ah, ni thum sungah tua misi luanghawm sungah a kha a lut kik om thei zong om takpi. In tuate ni thum sungah a tho kik om thei ahi ve. Tua ciangah misi ni thum a koih uh pen hong tho kik hiam, a kha hong lut kik a hong tho kik hiam ci-a ni thum a ngak uh ahi ve amau. Tua ciang Mary in bang ci, ni li pha ta hi a cih takteh tho thei nawn lo ding hi cihna ahi ve. Ni li pha khin ta hi Topa aw, tho thei nawn lo ding hi. A khiatna bang, ni thum a tho thei ding hi cih ni thum kheng khin a ci ahi ve. Judah mite silngo ahih leh bai ta, ni thum sungin tho thei hi. Judah mite silngo ahi hi. A yang Topa Jesu bel a ni tawh a calendar tawh amah lungkham lo, amah ding piatana lo. Halleluiah. A tun peuhpeuh ciangah a thosak thei pa dingah a ni thupi lo hi. Topa minthanna tang ta hen. Ni li pha khin ta hi a cih takteh koi lai-ah vui na uh hiam? Lazarus aw, hong pusuak in, va samkhia hi. I gennopna bang ahi ta guai? Ni thum sunga tho thei ding hi cih Judah mite upna teng Topan beisak phot ahi ve. A gentehna in, a ni nih ni khawngin va tung seisai dingin ah, Lazarus aw, hong pusuak in, ci-in a ni nih ni-in va thosak leh, mihingte kheltat thei mahmah i cianga, i lungsim khel thei mahmah i cianga, hih khawnga nupite bangin bang ci ding? Bangmah Jesu vangliatna hi kei e, zan lama ka nite tapa khat zong a ni nih ni, nitang lam nai 3 a hong tho e a hi. A thawh khit theuh nasep kuan pah zaw lai, a ci khawng. Zan lama ka pu Thangte tunu khat zong tua mah hi e, zingsang nai 5 in hong tho e au, an luh pah zaw lai khawng ci lai ding ai. Phone sum kisam ing a ci ci zaw lai. Ni nih sung khawngin tho thei leh mihing a sa ding, a hi thei ding mah hi ci ding Judah mite in. Tua hi cianga tho thei, tho thei hi cih ni thum sung vui khiatsak phot. Ni thum sung a bei khit takteh a ni lina, mihing ta a bei khit takteh ama a sem i Topa cihnopna hi. Halleluiah. Ute naute, tunin na lungkhamna, na haksatna pen ei a a bei dipdep phot kul hi. Nang na kimuanna a bei khit takteh Topa nelna, sathau nilhna hong pai ding hi. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah ni. Kei mahmah zong ka kiphatsak hun hong om kha thei hi. Tua pen keu giugeu in pulpit mai-ah kiding lel hi. Milim hi lel hi. A taktak ci leng pulpit mai lamate khawng kei zong a dinpa ka hih maninah kuamah na thanem nading la ko la. Hih a mai lamate deuhdeuh i nel kei leh milim dan a hong tuat hi lel hi. Muh thadah mahmah hi. A yang na nel mahmah nanga Topa ompihna om nak leh beel puansia khat na silh zonga mi in hoihsa ding hi mawk hi. Halleluiah. Tua hi cianga ute naute, ei lam a bei khit takteh ni li pha khin tak ciangah a thosak thei. Mihing lenggahzu tawh, mihing silngo tawh a kibilh teng khateh ama a zek i Topa. I nel nading pen ei lam bei masak kul. Amen. Paul uh zong, aman zong a masa lenggahzu pawlkhat na nei ahi ve. Benjamin minam ka hi hi. Israel mu mawkmawk zong keng a Benjamin minam pawl hing. Abraham suan le khakte hing. Ni giat a vun ki-at ciat pa hing. Aina, thukham zuihna lakah zong a sia lam hing. Nek le dawn zong no muh bang, no a bang a muh mai-ah tua peuh a phial hente hi lo hing. Nek ding nek lo ding a khen sitset a om hing. Kal khat a nih vei a tang setset hing. A siangtho ka hi hi. Zong a zuau hi lo hi. Tua pen a masa lenggahzu hi. A yang sathau nilhna a ngah takte bang hong ci ai ta, Damaska lampi ah Kha Siangtho sathau nilhna hiah nelhna anointing hong ngah takte bang ci, leitung mi khempeuh lah nambat khat kei a mawh pen ci mawk ai. Hih pa zu ne an ne pheivak pana piangthak hi lo ahi. Zu a kinek khit ciang piangthak ci bang dan hi lo. A pianthak ma zong an nangawn a tang. Zate khainite gengen lo. Aina, an nangawn a tang. A yang amah pen Kha Siangtho sathau nilhna a ngah tak leitung mi khempeuh lakah nambat khat kei a mawh pen ci-in. Sawltak teng lakah kei a neu pen ci sawnsawn lai ei. Pasian mi siangtho khempeuh lakah kei a neu pen ka hi hi ci-in a kha lam thau tektekin a taksa gawngsak ahi ve. Tua ciangah Korin nihna lian 12 a neu 8, 9 hong tun takte aman bang ci, ka sunglam natna a dam nadingin thum vei thu ka ngen a, Topa in nang a a nem ciangin kei a hat hi. Hong zui mai sin uh, tua hoihsa lua ing. Nang a a nem ciangin keima vangliatna Keima sathau nilhna hat hi. Khut bengna tawh la ziahziah vua guai. Halleluiah. Ei lam a nem takteh, halleluiah, kineusekna bel deih kei ei Pasian in. Kineusekna deih lo, kiniamkhiatna deih. Kineusekna bel man lo. Aina, Jesu liam mah han damzo hong kicih nak leh amen ci ziau ding. Ei bang peuh bel damzo kei ni a cih dan hi lo. Tua pen kiniamkhiatna tanglam lo. Tutphah om gige khat a, a nuai-a na tut pen a kiniamkhiat hi loin a hai hi na. Ei sangah kilawm zaw ding khat om gige a i va tutte lah hoih lo leuleu. Tutphah om pen tutphah tungah tut lel ding. Hehpihna tawh gupna kingah hi a kicih khit nak leh lungdam lua ngei ci ziau lel dingin, tawmcik mah i gamtat kei leh ci teitei se a kihoihsak se lo ding. Lungsim niamkhiat i cih tua hi ve. Amen. Tua hi cianga ute naute, nanga a nem cianginah kei a hat hi i Topa na ci ziau mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. David bang Kha Siangtho sathau nilhna a ngah hi ven amah. Late nambat 89, tang 20na, na khua hi ven, kong simpak dia. Kong sim ding ei. Ka nasempa David ka mu zo hi. Ka thahatna ama tungah a om ngitnget theihna ding, ka vangliatna in zong amah a thakhauhsak theihna dingin ka sathau siangtho amah ka nilh khin hi. Amah pen thahat zel, thahat lo zel, kiam zel, khang zel, nel zel, keu zel cih hi loin a hin theih, a nelletna dingin ah ka sathau siangtho ama tungah ka nilh khin hi. Hih in hoih ti ngai ve hi pen. Amen. Tua leh David sathau nilhna ngah ahih takteh amah bang hong pau ai ta? Samuel nihna a lian 7 a neu 18 ah, Topa aw, ci vo, hih ciang ka tun nadingin kei kua hi lel a, ka innkuan zong bang hi lel ahi hiam? Sathau nilhna kammal hi khum mahmah ei guai. Amen. Bang le bang le Topa, tua Goliath bel ka kap lai a maw. A nangmah ompihna zong bel hi sam in a, ka suang lot dan khat zong bel tuak pian ka ke. Ci dan khat. In tate amah zong maw, ka hi ciang ong tuk lau e. Halleluiah. In, tua bang dan hi na, ken tam ngai khong ta zong na min hong phatphat in a, tua khit tak ciang a bang le bang le, gal zong va zo pian sam e, kisialna bel hi lo e Topa. In, ci lo ai ve. Kei kua hi lel a, ka innkuan bang hi lel hiam cin tun, David cih khong a min ka deih gawp mahmah hang, lau kei kai ve. I lawmpan tua ci mawk hi ven. Na ci uh na. Kei a bang Gideon thawn hi vial hi na. Gideon pen ka lakna bel lawmte bel galhang a cihna hi cin i han pakpakna zong thei khol khang hi na. Sang, ka gospel pai cil lai vua TBM in tawh Laitui khuanawl a sang naupangten thau mawtaw nga khawng na hal, ko bel biakinn a a kiciamsa, ka sia ka hing zongin Jesu nungzui ding, tai lo ding ci a kiciam kei hi ve hong in, ka uniform uh tawh bang pai lanlan de. Tua lai-a mawtaw na kihal thau hong ging pakpak. Ka lawmteng tai phei. Tai, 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 ci ciang. Guai, khat vei ni a i kiciamna e ka ci de. Kul kei tuate tua mi. Tai, tai, tai. Tai. Ka zuau hin kei zong tai. Pasal thum numei thum hin ka vek vua tai ina. Laitui ka tun uh takte ka numei teng uh nusia kai ciang ua pek vui khawng kitat a khau khet a phau kitat hong nung tunin. Zawzen pasal hi zah tawh kitua. Hong tai, hong taisan lawmlawm hong cina. Lau zenzen hi ve hangin bang. Ko ka numei teng uh taisan. Sipi ngam lo. In kei bel Gideon ka cihna bel a kiphualsa pa. Lawmpa mangbuh cil khiankhian a om laitaka, lau mahmah, thanem mahmah om laitaka, a thahat ka tangvalpa aw cia, a vanglian a thahat cia. Tua ka phuai in tun zong Facebook ah ka ten le hong kici suakin lawmten pulpit khempeuh ah na suang kei uh ina. Khat veivei i minte zong i zahtak kul mawk ai ve maw taw. David bang pen David cih khong ka deih mahmah hanga kei bang kei kua hi lela. ka innkuan bang hi le liam ci a kiniamkhiat dekdekte kammal David khawng a kilawm hi. Ei khawng pai phauphaute pawl bel kiphatsakna bel hi kei in maw a ci pawl ding bel a kiphatsak lo ta. Ei pawl David sanga Goliath khang an zaw in. Khawng a papite khawng Goliath dia kilawm teptap mahmah. Hoi. Mordecai khawng i cih nop hanga kituak pha lo, lawmpa minam bup ai dinga i pi puan sila antanga kiniamkhiata a kikhuk velvel pen Mordecai hi in. Ei pawl ni khata li vei a duhte pawl hi in. Mordecai sanga Haman. Tu dong min kiphuak lakah Beelzebul cih khawng mu ngei kei. Tua hi cianga kei kua hi lela, ka innkuan bang hi lel hiam a cite pen sathau nilhna ngahte kammal hi mawk ai ve guai. Zaknop vat ta kei leh i sunglam kisiansuah leng hong nel ding hi guai. Hong hi vat khol lo napi in hong hi lel ding hi e. Halleluiah. Gideon pen Pasian in ah sam. Bang hang sam hiam cih leh Midian mite khut nuai-ah Israel mite kum 7 pikpek guallel ah om in, buhcing le Midian mite laksak, bawngkhawi le laksak, vokkhawi le laksak, Midian mite khut nuai-ah Israel mite pen genthei mahmah in ah a nek ding om lo a, om likliak a om laitak a, Gideon zong tawsaw nuai-ah mangbuh cilsim khiankhian hong kimu tam maw cin, khuadak ko ka lau kawmkawm a, galteng pai tam maw ci-a a cilsim laitak a vantungmi va pai. Mitmuh lian in, mitmuh lian tawh sam ding hileh a lau khepkhep. Aina, hei, a meidawi mahmah, Gideon aw, ci leh a om mun le a sapna kituak hi. Ahi hang Pasian in a sapteh a dinmun tawh sam lo. Amen. A hihna tawh sam lo. A thahat, a vanglian tangvalpa aw, Topan tunin nang tua tawh hong sam hi. Halleluiah. A dam ding, a hau ding, a gualzo ding a hong sam hi. Halleluiah. A thahat tangvalpa cin sam. Midian mite sim ding, Israel mite gal sim ding, galkap kaikhawm in, ci maw. Ka lasa Topa, ko teng ka vekun kikaikhawm mah leng zong lawmte kauphe bangah a puanbuk uh dim zihzih a, zingsang khata tazisa zong kham lo ding, liak phei ziau ding, a cih leh kaikhawm in, ci. Gideon in zong gal sim ding kaikhawm. Midian mite sim ding, galkap ding hong kikhawm vong mong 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 cin kaikhawm in ah, khuasungah a kaihkhop kawikawi leh bangzah ngah hiam cih leh 32,000 ngah. 32,000 ngah. Hih teng bang cih peuhmah ding Topa, lawmte a tenga pha kei, ko tengin bang teng hih lihliat mahmah ding kai ua cih leh, patau kei un, cin Topan mi teng gualsak. Gideon in zong tua teng tentan piapia vek ua, kigual, cin kigualsak. Tadihte ta khawng hihsak ziahziah, salam khawng hihsak ziahziah. Kei lam nga vo, kei lam nga vo, a ci dan a. Vaikhuatang lam nga vo, a ci dan a. Selbung lam nga vo, a ci dan a. A bia le ngia le te thei lo ciat. Selbung lam nga vo, Vaikhuatang lam nga vo. Galkap teng, hih teng, hih 32,000 teng tawh Topan hong ompih peuh le cin Gideon in zong, halleluiah guai, husang thei khempeuh cin tha lak ziahziah kei uh leh Pasian in Gideon honpih. Gideon, hoi, na galkapte nang a dingin ci lo. Na galkapte kei a dingin tam lua. Bang hang, tua teng tawh gal zo lecin, kei hangin ka galkap tamna hangin ka gualzo hi, ci teltel ni cin, kisial ni cin, tua deih keng, kei a dingin tam lua, ci maw. Ka lai, kaihkhop lala ka va kaihkhop kei ven hia cin, Tuan Piangte khong thadah ngela ka va kaihkhop lo. Thang Deih Piang Mukmangte khong van nasep mu zo lo a, tuate pawl ka kaihkhop ven, a om sunsun teng ven. Tam lua, a lau teng ciahsak in, ci maw. Gideon in tha ngah het lo. Hong galkap hong piak beh ding sak kawmkal ah hih teng kaihkhop lala kikaihkhop. Tha ngah lo ahih cianga Pasian in ah a lau teng ciah un ci e, a lau teng ciah vo, a cih leh 32,000 lakah 22,000 ciah vitvet. 10,000 cian lai. Phamawh kei, thu ngen ngen leng Pasian in ah letnet a hoih theithei hong pia peuh leh. namsau tawh hih ci vat teh mi 200 bang vat khat ah a tuk. Tuate i vat 10 zong a tuk cih dan. I et peuhpeuh a tuk ziauziau khawng. Hong pia ding hi teh cin lungmuang mahmah, tha la veve a. A om leh Pasian in, Gideon ci, hoi. A masa bel lawp ai cianga, hoi. Hon khat ciahsak ai cianga tun bel thang a lo, Gideon. Gen o, zai nge. Adelaide dan dia tuat pong kai ve. Hoi, hi nawn lo, gen o, zai nge. Na galkapte kei a dingin tam lo lai ci leuleu. Bang hang? Tua teng tawh gualzo lecin kei thahatna tawh gualzo kei, kei cih kidawk ding hi. Deih keng. Lui a paipih suk inla, khukdin suka tui a hup suk tawh, a khuta tui a ne to, tuate khen in ci leuleu. Lui a paisuk vo. Paisuk, tui ne vo. Nesak, dangtak tawh tak lo tawh a na neksak. Pawlkhat ten khukdin sukin ui in a liah banga a nek pawlkhat om. Pawlkhat ten a khut tawh ne, a khut tawh a hici nek to 300 teng tuam koihsak. Koi cih ding cin, 9700 hi lamah, 300 teng hi lamah, 9700 lam pawl ah hi teng bek hi le hoih sa ning cia cih le, 9700 teng ciahsak o, cin leuleu. Ha, ha. Ka cihna ding thei keng e. Hih 300 tawh bel tentan piakna vet om nawn kei, galdo dan tentan pia nawn kei dingin tai kisinsak ning. Nambat khat khedap suah. Nambat nih puanten zial. Galkap te puanten teng sam ken ciam te. Tai ding. A do lam sin lo ding. A tai lam kisin ding. Cia a vek ua lawhcing khol lo a, a antan thunget uh la gil uh kial gawp a thau dain tuneng na la om uh leh Pasian in Gideon, gen mengmeng o. Na letnet ding uh hong tho, na letnet ding uh, na galvan ding uh tuna hong gen ta ning ei, a cih takteh a bil puak lak ei. Topan van hoih no dong pian cei, a tang ziahziah khong a ci khong pian teh a ci le. Na galvan ding uh ah, na galvan ding uh na, na letnet ding uh pen khua sungah pai unla, leibel zong ci lo, leibel sia. Cibel kitam zubel sia khong le meilah zong unla pai vo. Ci lai sai, tengtak kineih ding maw? Tengtak kineih lo ding, galdo ding. Pai phei. Nucingte na om uh na, om mah ung ei. Zubel sia peuh na nei uh na. Phaitam lam khong tam peuhmah in cei na zong vo. Zubel sia khong, leibel sia khong, mangbel sia, cibel sia teng kaikhawm in ah, a khut sungah meilah khat tek tawi, tawi ding leng uh koih uh. Tua leh Pasian in ngai un ci ta. Halleluiah. Na khut langkhat vuah leibel, na khut langkhat vuah meilah tawi unla, Gideon a ding le Topa ding namsau ci unla, tua leibel sat kham un. Hi mawk ai ve. Halleluiah. Gideon pen amah zong a taksa tawh 300 tawh mi tua zah do ding pen kihta mahmah ai ve. Pasian in bang ci, na lau lua ta ahih leh na nasempa Purah tawh paisuk in, Midian mite giahphual ah paisuk in. Zanin a ihmut kal un paisuk lecin na galte pauna na za ding a, amaute pauna in na tha hong hatsak ding hi, ci mawk ai ve. Nang phuaihte pawl, na pawlpite pawl i hong thapiakna tawh na tha khauh ding ci loin, na galte pauna tawh na tha khauh ding hi. Sathau nilhna i cih tua hi mawk ai ve. Halleluiah. A nasempa Purah tawh a va paisuk uh leh Midian galkapte pasal nih zan kimpi a na tho in na kiho uh. Khat in, lawm, tuzan kam, den in ka mang in ah, ci-in a mang na gen. Bang mang, bang mang ni a cih leh, hih mualtung panin ah mangbuham mawh lum khat hong tuksuk in ah, i giahbuk deng zan hi, a cih leh a lawmpan a mang khep ah, hih bel Gideon namsau lo a dang hi lo ding hi. Gideon, Israel mite khut sungah Topan ei hong pia ta hi, ci-a a mang uh na kikhia pen Gideon in za citciat in tuan a thahat sak ahi ve. Na thahatna taktak ding pen i galte pang kam lampang khawng pan hi zaw ahi ve. I thanem nading pen hong it mahmahte tung pan hi bek thei zaw lai ahi ve. Tua ciangah na galte tung pan nang thahatna kong pia ding hi ci mawk ahi ve. Man zong ciah to ngai vo. Topan i khut sungah hong pia khin ta hi. Kuamah lau kei vo. Na khut sung ua leibel tawi un. Meilah zong tawi un. Panmun thumin i kikhen dinga, sun kim laitakin ken pengkul nakpi in kong mut dinga, pengkul nakpi in kong mut laitakin ah Gideon a ding le Topa a ding namsau cinla leibel sat kham un. Na leibel uh na sat tak uh ciangin ah leibel sung pan mei hong kuang dinga, tua leibel hong kitam a mei hong kuan takteh galte khempeuh pen no do lohsa in, no khutmong khat zong tat kul lohsa in amau le amau kidawtkhaina gualzawhna na ngah ding uh hi. Halleluiah. Van hoih kisam hi nawn lo, tua dan teipi kisam lo, lum kisam lo, galkap tam neihna hang hi lo, nangma thahatna zong hi lo, namsau sakolte le a lengte hi nawn lo, leibel sat khap ding hi ziau. Halleluiah. Amau zong Gideon a ding le Topa ding namsau cin phak cia leibel a sat khap lian uh, leibel sung pana mei hong kuang zeizai in ah Midian mite a mit uh manggawp in a laisai tam lo mahmah uh hi lo maw, zo kei ni ci cin tai uh in ah amau le amau kidawt kha gawp in tua ni in ah Israel mite pen gualzawhna Topan pia hi. Halleluiah. I Topan minthanna tang ta hen. Ute naute, tunin ciah ding teng ciahsak ding hi a. A masa in ah 22000 ciahkhia hi. Bang hang? Nang thahatna tawh gualzo kisa kha ni teh, kei hong ci kei ni cin, nang ci kha ni cin, 22 ciahsak, 22000. Tam lo lai. Bangzah ciah? 9700 ciah leuleu. Bang hang? Nang kisa kha ni teh, kei hanga gualzo. Pasian in pen thupha hong pia nuam lua hi. Ahi hang i kiphatsak khak ding lau lua in, a hong pia ding, thupha pia ding pa bel Pasian zawh cih takah amah kizo lua. Nang na pua zo ding hiam cih bek a hong en ahi ve. Amah bel kizo ngiat Pasian bel. Amen. Amen. Bang hanga 22000 ciahsak, 9700 ciahsak, ciahsak den kei, nang kisa kha ni teh, Pasian in thupha hong piak ding bel amah kizo lua. En i khoh kha kei tam cih bek ahi ve. Topan minthanna tang ta hen. Tua takteh na leibel uh sat kham un, a sungah mei hong kuang ding hi. Ute naute, ei leivui hong kibawl hi. Piancil a lian 2 a neu 7, na leibel pulpit mai-ah tuni takin hong sat kham in. Kei cihna sat kham ding. Pilna sat kham lo ding, kipilsakna sat kham ziau ding. Hoihna sat kham lo ding, kihoihsakna sat kham ziau ding. Halleluiah. Sianthona sat kham lo ding, kisianthosakna pen sat kham ding. Tua leh na leibel hong kitam dingin, na kha mei hong kuang lel dingin, na khempeuhte nang thatang kul lo sa hong piangpiang ding. Halleluiah. Pasian sathau nilhna i cih pen siam cih sang le hat cih sangin hih peuhpeuh piang pong cihna zaw hi ve. A hai vaipi a piang cihna hi zaw lai ve. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah uh vai. Halleluiah. Topan minthanna tang ta hen. Tua ahih manin ah sawltak Paul te khawng a hin lai sang a sih khitte Pasian minthang zaw. A sih khitte a minthang zaw hi. A hin lai-ah bel amah vakzawhna tantan tengah a minthang, Pasian minthang. A sih khit takteh Timote, hiah Galati, bang a hia, Korin, laikhak khempeuh, tu dong tua teng khempeuh Paul uh a hinghing lai. A sih khit tun ei sih, ei teng pilpel teng i sih khitte zong a paipai lai ding. Mangmuhna Lai Siangthote hong tangtun a lei le van a kilen, a lenkhiat mang khit masiah, aman a sih khitteh Pasian minthang zaw lai. Nang zong na ci na sa deihna a sih khit nak leh Topa minthang thei pan ahi ve. Elisa zong, Elijah zong a taktak ci leng a hin lai-a misi khawng phong a, Elijah i hih theih zahzah a hih theih hang a sih khitteh a vangliatna khauh zaw hi. Khauh zaw. Gen ding. Amah zong, Elijah zong a fulpi, Elisa zong a uangsanpi kei khat ahi ve. A pu kiangah na vangliatna zah hong pian ci lo mawk in, a zah nih hong pian ci mawk. Ama a zah nih. A pia ding pan zong ama neih zah val bangci piak theih ding hiam zong. Aman nih ciang nei ahih leh li pia ding hi mawk ahih cianga. Na vangliatna a zah nih kei hong pia in a cih pen hi thei lo ding hi ci lo mawk ai ve. Vantungah kei hong kilak na muh nak leh hih thu hong piang ding hi ci. Elisha in pen en gige hi peuhmah ka pu kila ding hi cih man zong a kha khat na pil kiukiau ahih ciang thei. Elisha in ah, aw, kei pen tun hiah Bethel ah Topa in hong sawl hi, hong zui nawn kei in a cih leh, nang na nuntak mah bangin ah kei zong Topa nuntak mah bangin nang zong nungta, hong zui ning ci. Paisuk Bethel, Bethel a khiatna pen tom gen leng Pasian tawh kimuhna cihna. Topan kei Jericho ah hong sawl hi, hih lai-ah na om in, ut lo, Jericho ah zong zui. Topan kei Jordan ah hong sawl hi, ci leuleu, Jordan ciang a va zui leuleu. A nih uh a Jordan a ding, Jordan gun pen a om miai muaipi, gunpi ahih cianga a nawl ah a putu uh a dingkhawm. Elisha in ah a puantung silh, a puantualpi hong suah in ah tui ai ci vat lian leh kikhen kham. Amah zong saihsa lua. Hei, den ciang kei zong hi dan ci vat lian ai sa. Tha ngah lua. Pai phei. A gal a tun uh tak cianga pingpeipi khat van pana hong kipei nung leitung dong hong kipei suak in ah Elijah pei to mawk. Amah zong dah luai cianga a puan bal kekin ka pa, ka pa, ka pa cin. A vet to leh mumal ahih cianga Elijah puan kikhiat suk ahi ve. Ama bal ket ahih cianga a thak khat kikhiat suk hi se. Halleluiah. Na vangliatna hong ngahsak in a cih pen ama a bal kekte kipia pan ahi ve. Nang zong nanga hol khat tuni nong bal kek kul ahi ve. Ei a pawlkhat ahi na. Halleluiah. Ei a i bal kek khat cianga Topa a nelna hong pai ding hi mawk hi ven. Halleluiah. Ama bal kek a thak khat kikhiat suk, tua a pai a bal kek pen pai in Elijah a tawm. A pu la pai to ta ahih cianga cih nading thei lo, amah kia Jordan gal bang ci kan ding cin gun gei a ding leuleu. A suak khan tua dan la hih ngei lo ahih cianga a pai lama a pu hih dan mu ahih cianga hih ci ahih takteh kei zong hih dih ning cia. Amah zong Elijah, Pasian aw, koi ah om na hiam aw? Ci a van mawkmawk le kikhen, hei, takpi aw. Hei. Pai phei. A van kik leuleu le kikhuk. Cih bah. Jericho, Jericho khiatna pen suang thep lak, ahih kei leh khansihna. Nau kha 3 khawng a tolh den. Mi kum 30 tungsiah om ngei lo. Jericho ah kikhansih ngiat, kikhan tom ngiat ahi ve. Jericho te tuinak ah ci va koih in thupha va pia in ah kikhansau. Misite hong phongto, cinate miphakte nangawn hong damsak. Vangliatna khauh mahmah Topan pia hi. Halleluiah. Hong khangto, a tawpna takteh bangci, hong si. Elijah sina, sorry, Elisha sina kivui. Kivui in hanah, a kivui dan pen tua lei sunga kiphum dan hi ken cin, tanglai-ah i pu i paten han tunga koih danin tua ding. A guh kimuai te maw, lei sung hi lo. Kivui hanah. Muatta, a bangteng cian, a guh teng bek cian. A sin a lung a bangteng khempeuh, a sa khempeuh muat khin, a guh teng cian. Tua laitaka Israel mite sim dinga Moab mite hong kuan mawk ahi ve. Amau Israel mite in misi khat nei in sivui dinga hong pai uh hi phot sam ei. Misi vui dinga hong paina in pha bel a i pai ding pha la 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 sina. Sivui dinga hong pai uh. A pai takte sivui dinga, Israelte sivui dinga han lama a pai laitak a Moab mite Israel mite sim dinga hong pai, teipi tawh, lum tawh, namsau tawh, sakol leng tawh, leivui hong kizial khe pe, amau zong lau lei, galte hong pai a cin a misi vui uh pai inah tai uh. A misi vui uh a pai uh leh Elijah guh kisukha in a misi vui uh tho in a vuite delh na ngak lo. Nak lau. Sianu bang hi leh kok ek kei. Munuam pong kai. Video zai din diang zakzak kei di. Ngaihsun mah ding aw, lau mah lo ding aw. Gal hong pai ciangah a misi vui uh pai. Elisha guh tawh kisukha. A vuite na ngak vo, delh hi mawk ve. A gal sangah a misi vui uh lau zaw. A sih khit takteh a vangliatna khauh zaw lai. A sukha peuhpeuh tho. Ei sukkhakte tuk. Na pau pihpih peuh heh. Hong en peuhpeuh in hong hua. Hun nuam khat ci ta leh te comment ngah zo lo. Na tanaute a hong ana penpen a nuai-ah amen hong ci leh nuam luai ngei ci zo lai. Tua zong hong ana man. Siapa hi na hong ana man. Ngah zo lo luai cianga i nungakte phawk pong kai ve. Hong bang kawi lenglang kei ci phapha kei ci phapha kei. Nih khawng in amen ci leh ana kei kai ve. Amah a ciatsa teng khempeuh muat khin ahih cianga vangliatna, nang lam na muat nak leh vangliatna khauh hi. Amen. Paul in ah nisimin ka si hi a cih pen hankhuk sunga kiphum a gen hi lo hi. Ci le sa deihna teng khempeuh si cihna hi. Tua le Topa vangliatna nelna anointing i cihcih hong pai ding hi. Khutbetna tawh muang siasia vong guai. I Topa minthanna le pahtawina tang lai ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah tunin i nuntakna khat veivei tua thupi hi. Hong suk, a sukhate, aina, a sukkhak peuhpeuh tho hi mawk ahih cianga ei zong pen Topa nang hong ompih peuh leh puan zong a hoih i lei zawh leh hoih ta peuh ve. Ahi hang na nel nak leh na khai peuhpeuh hong hoih ding. Tun hih ka puan khawng bang a hoih a sa kha ding na hi ua. A khaina hi le lai ve. Sia Thawnate dan lei ding cih bang om thei lo, nang na lei hang a hoih lo ding mawk ai ve. A khaina na sai hi ve. Halleluiah. Hong en peuhpeuh in hoih hong sa pong ding hi le lai ve. Na nak bang kawi ve va ta le min hoih hong sa ding hi pong le lai ve. Hih peuhpeuh piang ding. Amen. La zong siam bel thupi aina, ahi hang na sak peuhpeuh hing ding. Nel lai cih pen siam sanga hing cihna hi zaw ai ve. Halleluiah. Pawlkhat khat a mel hoih mahmah, et khat in zong hoih, phone ah zong mu leng hoih, Facebook khawng mu leng hoih mah. Hoih napi in i huat om thei hi ei. Kitot la nian bel om khol kei. A gilo lua zong hi khol lo len pawl a nei thei ngiat lo mi zong om hi ei. Mi tawh kipawl thei ngiat lo e. A gilo zong a zu ne a ne pheivak zong hi kei vaw. Kihopong e, pawl nei thei ngiat lo. Tuate a nel het lo ai va hamsia mahmah ai ve. Ute naute, tua ciang Topa ompihna hih menmawdaw pen a kisam mahmah thubulphuhpi hi ei guai, zingte zom toto lai diang ei. Halleluiah. Tunin zong i thugen mah i gen khit cianga thu i ngetkhop kei leh TV et a ki-en tawh a phone hon dan hi mawk hi na. Tun nang le Pasian na kizopna a thupi hi ta. Kei thugen a thupi hi nawn lo. Nang le Pasian tun hih a mai-ah hong kizom dingin Topa hih nelna a cih na hihna bangbang, niangtui sai a om a, an sai a om a, koikoi a om a, i hihna mawtaw na hawl zongin na hih peuhpeuh ah Topa ompihna a om ngiat dinga lawhcing ding hi hang ei. Tua dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Ken hoihna khat zong ka nei lo khawng mah cici le hang kinel zaw ve aw. Na ci uh na. Guai. A mai-ah hong pai phei vo. Topa mai-ah ki-ap khawm ciang ei. Worship makaite hong kahto vo le. Din theih dandan in hong ding phei unla, i khutte lamto ni la. Ken hoihna khat zong ka nei lo, Jesu Khrist hoihna kawpi in amah vanga dika simin ka om lel hi. David in zong kei kua hi lel ka hi hiam a cih ciangin ah, i pawlpi Topan thupha hong pia in ah, i innkuan thupha hong pia dinga, Elisa guh in ah misi nangawn ah a thawhsak thei mah bangin na paupih peuhpeuh min sang thei ding hi. Na hopih peuhpeuh in hong it ding hi. Hong en peuhpeuh in nang hong it ding hi. Hong en peuhpeuh in nang hong it lel ding hi. Ken hoihna khat zong ka nei. Jesu Khrist hoihna. Jesu Khrist hoihna kawpi. Amah vanga dika simin ka om lel hi, ka om lel hi. Aw tu-in zong, aw tu-in zong hoihna khat nei lo, ka hihna zong mi khial lel ka lai. Khrist a vang a siangtho, a siangtho, Khrist vang a hoih. Amen. Hi lel hi. Khrist hoihna, Khrist hoihna kei a ahi ta, a siangthona kei a ahi ta, a hoihna, a hoihna a hong beisak a, a hong beisak a, a hong kawmta. Tuna lau ding ka nei nawn lo, ka huang a muang in ka om. Khrist hoihna le siangthona kei a ahi ta. Kei mahmah ka ki-et ciangin, kei mahmah ka ki-et ciangin, sianthona hoihna ka nei lo. Sianthona hoihna ka nei lo. Hi zong amah siangtho in a hong pom ta hi. Hong pom ta hi. Amah nate ka sem thei ta a. Amen. Amah nate ka sem thei ta a. Ka hihna, ka hihna ah ka pai thei ta hi. Khrist vang a hihna, amah bangin a hong bawl ta. Oh, halleluiah, amen. Khrist hoihna kei a ahi ta, a siangthona kei a ahi ta, a hoihna a hong beisak a, a hong pom ta. Tuna lau ding ka nei nawn lo, a huang a muang in ka om. Khrist hoihna le siangthona kei a ahi ta. Kei mahmah ka ki-et ciangin, kei mahmah ka ki-et ciangin, sianthona hoihna ka nei lo. Pasian aw, na mai-ah a kicing kuamah om kei ung. Kicing lo na tate ka hi uh hi Topa. Oh, hi ta se mah leh nangmah sathau nilhna, nangmah ompihna, nangmah, oh, makaihna nuai-ah hong ki-ap uh hi. Na tate sepna bawlna khempeuh a hih bangbang kilawmsak in, a hihna bangbang piangsak in. Amen. Na sep bangbang hong piang ding hi. Na hih bangbang hong kilawmsak ding hi. Oi, sarababababa. Hong bawl ta. Oh, Khrist hoihna kei a ahi ta, a siangthona kei a ahi ta, a hihna a hong beisak a, a hong pom ta. Tuna lau ding ka nei nawn lo, a huang a muang in ka om. Khrist hoihna le siangthona kei a ahi ta. Khrist hoihna kei a ahi ta. Khrist hoihna. Topa amah hoihna tawh tuam hi. Amah hauhna tawh tuam hi. Amah daupaina tawh tuam hi. Amah damna tawh tuam hi. Jesu a zahzah a ngahna na hi. Jesu hoihna nang hoihna. Jesu pilna nangmah pilna. Hong gualzosak ding hi. Hei, sarababa. Lau ding ka nei nawn lo, a huang a muang in ka om. Khrist hoihna le siangthona kei a ahi ta. I Topa mai-ah ki-ap ziahziah ni le guai. Halleluiah. Raba, raba, ba. Topa nangmah sathau hong nilh hi. Lungkia kei, hong gualzosak ahi Topa. Halleluiah. Na hihna bangbang amah mai nuai ki-ap in. Na hihna bangbang Topa mai-ah ki-ap in. Hong gualzosak i Topa Pasian hi. He, ba, ba, ba. Jesu hoihna nang hoihna, Jesu damna nang damna, Jesu gualzawhna nangmah gualzawhna, Jesu sathau bang kinilh mah bang nang zong sathau hong nilh hi Topa Pasian hi. Kei a ahi ta, a hoihna a hong neihsak a, a hong pom ta. Tu-in lau ding kha nei nawn lo, a huang a huangin ka om. Khrist hoihna le siangthona kei a hi ta. Nang a a nem ciangin kei a hat hi. Nang a a nem ciangin keima vangliatna hat zaw hi. Na thanemna mun santak mah Pasian vangliatna a kisapna hi zaw hi. Pasian hehpihna in nang hong tuam ta hi. Bethlehem muan ding zong nei lo cih sa lai ni. Bethlehem muan ding zong nei lo lamet bei, ka lawmte hong taisan zong le, Jesu in hong nusia lo. Khattang sawl bang hei, khattang sawl bang hei, lungleng khuangai in, ka zaitha patpuan bang a nem hun ciang, Topa tha hong kuan hi. Bethlehem muan ding zong nei lo khat vei lai, amen. Muan ding zong nei lo lamet bei, ka lawmte hong taisan zong le, Jesu in hong nusia lo. Khattang sawl bang hei, lungleng khuangai in, ka zaitha patpuan bang a nem hun ciang, Topa tha hong kuan hi. It bang lo, it bang lo na ta, kote hong it in, na thuphate hong simsak hong zensak, gualzawhna nong pia hi. Leivui le ninhuang panin hong dongto, a satna lamah hong kaito Jesu, na min hong pahtawi hi. Sehnel gam sung bang ka khualzinna, ka khualzin tui duh dangtak hi. Dangtak hi, ka thumthum laitak, Nek le dawn ding zong kicin nei zo lo. Sung gilkial, kial ka lai ci bang, mai a nong lui, man mah ei Topa. Bang lo na ta, kote hong it in, na thuphate hong simsak hong zensak, gualzawhna nong pia hi. Amen. Leivui le ninhuang panin hong dongto, a satna lamah hong kaito Jesu, na min hong pahtawi hi. Kumpite kumpi, topate Topa. Topate Topa. Vantung le leitung a hoih pen na hi. A lian pen zong na hi. A hoih pen le a lian pen Topa hi. A hoih pen le a lian pen Topa hi. A neu pen pen kote nong phawkkhak se. Hi mah lamdang pen sa. It bang lo, it bang lo thuphate hong simsak hong zeksak, gualzawhna hong pia hi. Leivui lenin hual panin hong thongdong, a sanna lamah hong kaito Jesu, na min hong pahtawi. It bang lo na ta, lo na ta, kote hong it in, na thuphate hong simsak hong zeksak, gualzawhna hong pia hi. Amen. Panin hong dongdong, a sanna lamah hong kaito Jesu, na min. Topa mai-ah kiam ciacia, lungdam ko ciacia mah le, halleluiah, ra ba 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 ba. Oh, lungdam ung ei Topa. Ra ba la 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 ba la. Amen. I khutte lamto ni. Amen. Nang deih bang Topa, nang deih bang bang, nangmah belsepa kei tung man bang, nangmah belsepa kei tung man bang, nangmah deih bangin kei hong bawl hi. Nangmah deih bangin kei hong bawl hi. Kei hong bawl hi. Tanglo mang ding hi. Tanglo mang ding hi. Na mai kong kun. Na mai kong kun. Belsekpa Topa, tuni na tate nangmah zat theih dingin hong sek na hih manin ka nuam uh hi. Na kammal tawh nong siansuah manin ka nuam uh hi. Nangmah sathau nilhna hong ngahsak na hih manin ka nuam uh hi. Ka pawlpi mahmah uh hong nelsakin sathau hong nilhsak lai ta na hih manin, aw, innkuan ciatciat dong lamah sathau hong nilh lai ta in. Mimal nasepna khempeuh hihna, aw, maw Topa, nasepna khempeuh dong sathau nilhna hong omsak ngiat ta in. Jesu na min suangin lungdam thu ko in thu ngen kiom Pa Pasian aw. Amen.